et suur artist iga kord, kui ta astub lavale, toimub midagi erilist, et midagi uut, kui nii tohib öelda, et see ei ole nagu midagi formaalselt uut, vaid see tunne, mida üldse igasugune niisugune tõeline artist peegelda või peaks peegeldama, ongi midagi, mis sünnib võt just sellel hetkel, et ta ongi jälle uus, et selles mõttes on iga kord väga uhke ja inspireeriv seda kõrvalt näha.